Moni ndine Jack nde mwamva zomwe zikuchitika ku Italy kuli phiri lina lotchedwa Mount Etna. Mount Etna ndi phiri lonena kuti ndi volcanic mountain komano ndi active volcanic mountain yonena kuti yakhala ikumakhala ndi mavolcano documented zoti anthu akhala kulemba kumapanga rekodi kwa zaka 2700 nthawi zonse imatani imaphulika ndi kumapanga kumatulusa moto utsiwa moto chani mene volcano imapangikira mujaiti nde amayembekezera kuti lerolo pa 2 June kupangika volcano nde obviously kumakhala ma tourist nthawi zonse amafuna akaone volcanic mountain iyo chani akazijambulie kumeneko nde inapeza kuti yabulika kumeneko anthuso ali komweko ma tourist iwo chani nde zoti it's fascinating kuona iti palibe amene wavulala ma tourist wa mathawa of course muona ma video mpena anthu akuthawa chani ena osacheperapo ufuna kujambulapo zithunzi chani ena amathamangira chakufupi kufuna kujambula koma ndizoona kuti palibe amene wavulala kungokhala nokuti kuchita kuiona volcano yo in real time then angoti tipange share kuti muone zomwe zikupangika pakali pano ku Italy ili mkati moti komanso anapereka warning kwa ndege aviation kuti ndege zisadutse mbali imene yoyo kuchitira mphepo ya utsi yomwe kutani yomwe kutuluka kumeneko kunena kuti zikhozopeza zachitapo ngozi panopo apanga downgrade warning yo kunena kuti akhoza kumadutsa imene inali update chabe zikomo kwambiri.